Өксөкүлээх Өлөксөй Сайын кэлиитэ Хаар хараарыыта, үрэх эстиитэ Айыы таҥара айбыт аан ийэ дайдыбытыгар 8 ый тохору адаҕыйан турбут амырыын тымныы ахсаан барда. Тойон таҥара оҥорбут туруу бараан дойдубутугар 9 ый тохору тоҕураан турбут толомон дьыбар тоһутталанан барда. Аас майах аргыстаах иҥсэмэнэгэй эҥээрдээх, опсоллон ойоҕостоох, олуурдаах улуу дьыл оҕуһа унаар маҕан күн уһуурун кытта ураа муостара булгуруйан, удурҕаччы санаата уурайан, улуу муора диэки уста турда. Дьэс эмэгэт дьиэрэҥкэйдии дьиибэлэнэ иирэ-битийэ иһэрин курдук дьэллик дьэргэлгэн дьирибинэйэн көттө. Ол туурата туохтан турбутун толкуйдаан көрдөхпүнэ, 9 туналҕаннаах туналы маҕан күммүт туйаара ойор буолбут, 8 сардаҥалаах аламай маҕан күммүт аҥаарыйа айанныыр буолбут. Күндээр маҕан күнүс күөрэйэн истэ, сандаар маҕан күнүс сабырыйан истэ. Күөх дьай күөннээх күтүр уһун түүн күрэнэн барда, хара дьай ханыылаах хараҥа бараан түүн халбарыйан барда, сындааһыннааҕы сыыйбыт сыа хаар баҕадьы сылбыйатыйан барда, күүстээҕи күлгэтиппит көмүрүө хаар күтүр көлбөрүйэн барда, сотолооҕу солбонуппут солуо хаар обургу солбонуйан барда, Күр муус көтөҕүлүннэ, болуо муус буралынна, хайыр муус хампарыйда, улуу муус уулла. Хаар уута халыйда, сыһыы уута сыккыстаата, хонуу уута холбосто, тыа уута кыттыста. Иҥнэстигэс диэки иэнигийдэ, туҥнастыгас диэки таласта, сүнньүн булан сүүрүктэннэ. Тымырдар тыккырастылар, салаалар саккырастылар, дьураалар чуккурастылар. Ханыылаһан-ханыылаһан харылас буоллулар, үксээн-үксээн үрүлүйэ буоллулар, күргүөмнээн киирэн көҥүс буоллулар. Онтон утум-ситим от үрэх буолан устан угуттаатылар, халааннаан халыйдылар, кэлэн дэлбэрийдилэр. Ситимнэһэн сиэтиһэн, сиэттиһэн сиэнчэр үрэхтэр буолан сиэлсэн дьигиһистилэр. Оҕо үрэхтэр буолан орто үрэхтэргэ орулуу-курулуу, оойнуу-күлэ туттулар. Иитимньилээх ийэ үрэхтэр иҥиэттэн иэдигийэн халҕаһаланан харыыланан айаннаан айгыстан ахсым ууларын аҕас үрэхтэргэ аҕаллылар, дохсун ууларын тутаах үрэхтэргэ куттулар, устар ууларын улуу үрэхтэргэ суккуйдулар. Улуу эбэлэр буоллахтарына орто туруу дойду улуу үрэхтэрэ буолан улуутуйан, уораадыйан, аан ийэ дайды ааттаах үрэхтэрэ буолан айгыстан аҥааттан, хайыр тааһы харыйан, очуос тааһы суурайан, ийэ сири сиҥнэрэн, түгэҕин көрдөрбөтөх, биэрэгин биллэрбэтэх, улаҕатын булларбатах улуу муора диэки устан улутуһа турдулар. Үөн-көйүүр, көтөр-сүүрэр иккис Үрүҥ айыы үөскэппит, үксүн өйдөөх үтүөтэ төрү өйдүөбэтэх үөн-көйүүр үллэҥнэс буолла. Кыраҕы харах кыайан аахпатах кыамаайы бырдах кыймаҥнас буолла. Саха урааҥхай сатаан сабаҕалаабатах салаҥ элбэх сахсырҕа ньаалаҕай сааҕынас буолла. Күн сирин диэкиттэн күөкэспит быһыылаах көмүстээх куорсуннаах көтөр бииһин ууһа көҕүһэ-көҕүһэ көтөн кэлэн, көй боллох уйаланан көмүс ньээкэ сымыыттанан көччүйэн көрүлээн эрэр. Соҕуруу дойду диэкиттэн солотуу көмүс хотоҕойдоох солко сурук куорсуннаах солун көтөр суугунаан кэлэн, соҥуруо көмүс сымыыттанан соргута улаатта. Кытай сирин диэкиттэн кылыбырас сырыылаах кыһыл күөх түүлээх кынаттаах кыылларым кылаан бэттэрэ кыттыһа-кыттыһа кырылаһан кэлэн кылбаҕар көмүс сымыыттанан кыһалҕаларын ситтилэр. Туус маҥан хаар турар эрдэҕинэ туох ханнык иннинэ туттаҕар дьүһүннээх тутум бэйэлээх туллуктуура барахсан тустаах суорумньу курдук туналҕаннаах халлаанынан туйааран кэлэн тууйуллубут санаабын туругурдан туһалаата. Ону кытта тумустаах кыыл тойоно көтөр кыыл сүрдээҕэ кынаттаах кыыл ыраахтааҕыта чуучугуруур туус тумус чаачыгырыыр таас таҥалай бүрүө харах бүтэй мүлгүн төгүрүк түрбүү кынат атара кутурук алтан сабарай аламан доҕой тайбыыр дьаҕыл сүҥкэҥ эрэли хомпоруун хотой кыыл. Туллук чыычааҕынан тотон, үрүҥ чыычааҕынан үтэлэнэн, аччыгый чыычааҕынан аһылыктанан кэлэн, хоҥкугур төбөлөөх, хоҥнорхой хатырыктаах, хорпоҕор силистээх хоҕудал хара тииккэ хоҥсоллон олорорун холобурдаан көрөн баран, хомурахтаах хаар-муус хоҥноору гыммыт диэн хоргуйбут санаам хоһулайан тиийэн кэллэ. Көй көтөр көстүөн арыый иннинэ тэнтик-мунтук көппүт, тэлиэс-былаас тайыыбаабыт, тэрилик-турулук көрбүт, дааҕынай кыылым кэлэн дабдарыс ибдэрис ойдо, таакыр-туукур хаампыта, даах-дуух ыллаата. Сотору соҕус соҕуруу дойдуттан суй маҥан халлааны субатынан соҕус суруйа охсон кэлбит сундуллубут уҥуохтаах, суптуллубут тумустаах сурдуҥу дьүһүннээх субан туруйа кэлэн, солко нуолур хонуубар суодаҥнаһан эрэллэрин соһумнаан көрөн баран сутаакы дьылбыт суураллыбыт эбит диэн суһуктуйбут ньуурум сууйулунна курдук. Хараҥатыҥы дьүһүннээх, ханаҕар быһыылаах, халыгырас саҥалаах, хаастыыра барахсан хабыр дьолуо халлаан хабырыттар тараһатынан хаҥыннаһан кэлэн харалдьыттаах сиргэ харабыллаах аһыы олороллорун харахтаан бараммын харгыстаан турбут хаҕыс дьылбыт халбарыйбыт эбит диэн харыастыбыт санаам халбарыйда курдук. Күөкэллибит моойноох, күөх баттахтаах, күндү түө түүлээх, Көҕөнүктүүр куһум күндүл маҥан халлааны күлэр таллан өрөһөтүнэн көмүс уйгуур табыталыгар көтөхтөрөн кэлэн, көлүйэ күөлгэ күөкэс гына түһэн, көҥүлүнэн көччүйэн эрэрин көрөөхтөөн бараммын, күтүр күбэ дьылбыт күрэммит эбит диэн күл-көмөр буолбут санаам күүһүрэн тиийэн кэллэ. Кытай сирин диэкиттэн кыырай маҥан халлааны кырсынан айаннаан кылбаарыйан кэлбит кырыылаах тумустаах, кылдьыылаах харахтаах, кыҥкынас ырыалаах, кынтаҕар быһыылаах, кылбаҕар дьүһүннээх, кынаттаах кыылым кырасыабай бэрдээк кыталыктыыра барахсан кытыл сирбин кырыйа көтөн иһэн кырпаҕа суох кырдалбар кынтас гына түһэн кырыымпалыы кыҥкынаабытын кыбычылаан истэн баран кыдьык хаан аргыстаах кыһалҕа кыттыгастаах кыыдааннаах кыһын баҕадьы кырыата-кыдьыга кыларыйбыт эбит диэн кыһарыллыбыт санаам кый бырах кыйданна. Хотоҕойдоох хоодуоттара, табыталлаах талыылара, кынаттаах кытыгырастара кыырт кырбый икки кыра көтөрү кыама суох кырган ахан эрэллэр. Кустук доҕуһуола, чаҕылҕан даҕыһыала, сындыыстыы сырыылаах, күүрүүлээх этиҥ күүстээх, курулас куоссуннаах, кырылас кынаттаах, хорулас хотоҕойдоох, моойнугар мойбордоох мохсоҕол обургу, булт бөҕөнү булан бурайа оонньоон эрэр. Бытахай көтөр бырдьыгынас буолла, кыра көтөр кырдьыгынас буолла. Быгылах быыһын аайы бырылас быллырыыт, бадараан саҕатын аайы барылас бараах туолла буолла. Таҥара сарыыта талах ойуурдарга тардыы көмүс табыталлаах талыы ырыаһыттара таҥараны санаан дьаргыстылар. Күн тахсыыта күөх тыаларга көмүс түөстээх күндү ырыаһыттара күн айыыга үөрэн күүгүн бөҕөнү түһэрдилэр. Күнүскү диэкинэн күөх көбөр хонууларга күөмэйдээх үтүөтэ күөрэгэйдиирэ барахсан күн үчүгэйигэр үөрэн күөрэйэн көтө-көтө көр бөҕөнү түһэрдэ. Аламай маҥан күн арҕаалыырын саҕана араан тыаларга алтан түөстээх алыптаах айахтаахтара айбыт айыыны санаан араас ырыаны арыйдылар, им сүтүүтэ иһиирдилэр, түүн үөһэ үһүүрдүлэр. Кэрэ дьаҕыл дайдым киэркэйбитин кэннэ кэлэн баран кэлэҕэйдээн сылдьыбыт кэрдэстигэс кэҥэриилээх, кэдэгэр систээх, кээдьигэр быһыылаах Кэҕэлиирэ кыылым, киҥкил силик тыам кэрискэ маһыгар кэдэллэн олорон кэричуор куолаһынан кэрэ билэтик эппитин кэрэхсии истэммин, кэрэ солун дьылыкайбыт кэлбит эбит диэн кэри-куру буолбут санаам кэҥээн тиийэн кэллэ. Кэнньэ кэнэҕэс кэлэр кэхтибитин кэннэ, эрдэ кэлбит эргэрбитин кэннэ, урут кэлбит уйаламмытын кэннэ хара дьүһүннээх, харалҕан харахтаах, хохуоралаах хоҥоруулаах, холуочуктуу холуон итириктии имэҥнээх, ааттаах кыыл анды барахсан айаннаан кэлэн, кыыс иннигэр кыа хаанын тохтордо, тыһы иннигэр тыынын быстарда, ойох иннигэр оһоҕоско буста. Халыҥ хаар хаппахтаан кэбиһэн хараҥаҕа хаайбыт ханньыылаах бииһин ууһа, харгыстаабыт хаар-муус халбарыйарын кытта хараҥаттан быыһанан хаана ирэн харылыс, харылас сүүрүгэ харсыһа харбаан хаадыктаах ууну булан хаҥаан элбээн кэллэ. Саахаллаах дьыл салаҥ дириҥҥэ саһыарбыт саҥа Саҥырыалаах балыга сааскы уу сайарын кытта саргылаах ууну булан саҥырыатын сайа үннэн саҥа ыччат үөскүүр салартатын салайда. Идэмэрдээх тымныы ийэ ууларга иһитэн кэбиспит искэхтээх балыга итии кэлэрин кытта иитиллэр сири ирдээн булан искэҕин ыан ирбэнньик ыччаты элбэттэ. Күбэ дьыл күтүр дириҥҥэ күрэтэн кэбиспит күөл балыга күр муус көтөҕүллүбүтүн кэннэ күөрэйэн тахсан күн уота көрбүт күөх оттоох кытыыга көрүлүү-нарылыы ыата. Кыһыл көмүс кырыстаах ыама кыама суох кырдьыгынаата, үрүҥ көмүс өҥнөөх төрүөх үгүс үлүгэр үөскээтэ, хара көмүс хатырыктаах ыама халыан элбэх хаҥаата. Амырыын тымныы арҕахха иһиппит ардай анаҕастаах адьырҕа кыыллар, атырдьах атахтаах адаархай муостаах анамы тайах таба алдьахайдаах дьыл аттанан астара тахсан абыранан бардылар, күндү үтүө түүлээх күтүр бэттэрэ күбэ дьыл күрэнэн күннэрэ тахсан көҥүл баран күөххэ көттүлэр, турар атахтаах туур оппокко тугуттаан тубуста, түөрт атахтаах түөр оппокко төрүөхтэнэн төлөһүйдэ, сүүрэр сүһүөхтээх сүдү дьыл оборбут сүмэтин толорунна. Үһүс этиҥ ардах Ити кэнниттэн илин иэйэхситтээх халлаан ис эҥэйититтэн итии салгын билиннэ, айыыһыттаах халлаан алын кырыытыттан алгыстаах салгын салыйда. Онтон үрүҥ аар тойон үөрэҕинэн айыы тойон анабылынан күдэн былыт үктэллээх итир былыт илдьит Тээх дугуй былыт олбохтоох, сүгэ-таас сүргүөһүннээх, сааллар чаҕылҕан сапсыырдаах, кутаа уот куйбуурдаах, дуксуурдаах буура дохсун амырыыннаах, аан дьааһын одурууннаах орой-буурай тойон үс күүрүүлээх үллэр этиҥ буолан үрдүк халлаан өрөһөтүгэр өрө сүүрэн лүһүгүрэйдэ. Хабырыттар халлааны хайа сүүрэн лаһыгырайда, добун халлааны тоҕо сүүрэн лоһугурайда. Онтон сир ийэ хатыны сидьиҥ өлүүлэр сирдиргэттэхтэрэ диэн симэлитэн кэбиһээри силлиэрэн сирилэттэ, сүөһү киһи сүрүн кутун сүллүүкүүн аймаҕа сүтэрбитэ буолуо диэн сүүлэр этиҥ сүргүөһүннэннэ. Саха урааҥхай санаатын саха аймаҕа сарбыйбыта буолуо диэн салаҥкый баҕадьы сааллар чаҕылҕан сапсыырданна. Куччугуй улахан киһи кутун-сүрүн куһаҕан аймаҕа куттаабыта буолуо диэн кутталлаах үлүгэр кутаа уот куйбуурданна. Аан ийэ дайдыга абааһы аймаҕа адаҕайбыта буолуо диэн амырыыннаах үлүгэр аан халарык аргыстанна. Ытык нуолур дайдыбын ыарыы-сүтүү төрдө ыксаппыта буолуо диэн ынырыктаах тыас ымыыланна. Турар маска дурдаламмыт абааһыга дуксуйан тоҕо барда, чаллах маска саспыт абааһыга дьааһыйан сатарытта. Ийэ дайды ииннэҕэ хаттаҕа диэн илин муораттан итир былыта илдьэ кэлиэҕинэн итии ууну аҕалан ибир самыыр гынан ийэ сири илитэн биэрэн икки атахтаах иитимньитин тэрийдэ. Дойду сир туҥурбута буолуо диэн тоҥмот муораттан дугуй былыта туолуон тохору тоҥмотох ууну аҕалан толон самыыр оҥорон тоҕо суккуйан биэрэн туҥурбут дойдуну туругурдан кэбиһэн турар-турбат туһанарын тууралаата. Ити дьаһалы бэтэрэнэн биллэххэ, аллараттан адыылаатахха, орто дойдуттан одуулаатахха, эрдэҕэс улар эбириэнин курдук эбир-дьаҕыл былыт элбээн тиийэн кэллэ, үүс кыыл өрөҕөтүн курдук үрүҥ былыттар үөрдүһэн кэллилэр, хара эһэ тириитин хардары-таары тамнаабыт курдук хараҥа былыттар ханыылаһан кэллилэр. Онтон толон самыыр буолан тоҕо ыстанан тохтон курулатта, ичигэс баҕадьы ибиир самыыр буолан ибиирэ турда. Төрдүс сир көҕөрүүтэ, от үүнүүтэ. Ийэ киэли сир илийэрин кытта иһийбит сиэмэлэр илэ-бодо тиллэн имириһэн кэллилэр, адьырҕа кыыл анаҕаһын курдук ардьыгыныы хатан хаалбыт аан дайдыбыт кырсын айыҥат хаан алгыһа аҕыйах хонук иһигэр араҕас илгэнэн аҕыныахтаабыт курдук айгыр-силик гына аралдьытан кэбистэ. Күрүҥ сүөһү түүтүн курдук күлтүччү күрэҥсийэн хаалбыт көнө хонууларбытын күн айыы көҥүлэ күнүһүнэн-түүнүнэн көҕөрдүтэлээн кэбистэ. Кугас ынах курдук кубарыһа кугдарыһа кууран турар хонуулар кубулуһа түстүлэр, номоҕон ньуурдаах ньулгур уҥуохтаах нуучча кыыс оҕото ньургуллан турарын курдук ньургуһун күөх от ньургуутуу үүннэ. Кийиит дьахталлар киэргэл симэхтэрин кэтэн кэҕиһэ иһэллэрин курдук кэрэ дьикти сибэккилэр кэмэ суох кэчигирэстилэр. Кыһыл күөх таҥастаах кыыс дьахталлар кыабакаларын симэҕин кылыгырата иһэллэрин курдук кырасыабай сибэккилэр кыама суох кырдьыгынастылар. Эниэ-эниэ сирдэр эҥин-эҥин буолбут эдэр дьахталлар эриэн оҕуруолаах этэрбэстэрин симэҕин курдук эҥин дьикти симэхтэннилэр. Кытах-кытах сирдэр кырса кыыл кыабакатын түүтүн курдук кыһыл күөх кырыстаннылар. Үтүө-үтүө хонуулар үүс кыыл өрөҕөтүн курдук үчүгэй сибэккинэн өрүтэ астылар. Талыы-талыы хадыһалар таарбаҕан кыыл таманын курдук талыы отунан таһымньы таҕыстылар. Саргылаах хадыһалар саарба кыыл самыытын түүтүн курдук саарыгыран бардылар. Дьоруо ат тобугунан охсуллар нуолур солко торолуйа үүннэ, хаамыылаах ат харытыгар хатыллар хампа ньаассын от хамныы таҕыста. Сүүрүк ат сүһүөҕэр сөрүөстэр сүмэлээх күөх от сүүнэтийэ үүннэ. Кэриэрэн хатыран турбут кэҥкэмэлээх киҥкил хара тыа киис кыыл кутуругун кэдирги туппут курдук киистэ анньан киэркэйдэ. Томторҕолоох күөмэйдээх, торумтуйбут бытыктаах, томороон уҥуохтаах тойот түһүмэт дьон толкуйдаһа туралларын курдук томороон лоҥкур тиит тоҥон-хатан турбут бэйэтэ толуу лоһуор туорах Танна, муодунай солкону мотуоктуу туппут курдук моймо күөх мутукчаланна. Иинэн-хатан турбут титирик тиит мас тииҥ кыыл кутуругун тэҥилии ыйааттаабыт курдук тэтэркэй киистэлэннилэр. Хатыран-кууран турбут хатыҥ мастар, хатыҥ дьахталлар ханна эрэ бараары хаарыһыктаах таҥастарын харыһыктаах таҥастарын хаттанан бараннар, ханардаһан иһэллэрин курдук харбалдьын хампа сэбирдэхтэннилэр. Анысханнаах тымныыга арҕам-тарҕам хаппыт адаархай талахтар алгыстаах таҥастанан айгыраһан хааллылар. Хаар хахсаат күҥҥэ хатыы түтүү гына хараара хатан хаалбыт хара ыарҕа хампа силик буолла. Бурҕаат-бурҕаат күҥҥэ букур-такыр буола буомуран турбут буоппал сэппэрээк будьуруйа көҕөрдө. Дьэрэкээннээх этэрбэстээх дьэллик тоҕус оҕолоро дьиэрэҥкэйдэһэ иһэллэрин курдук дьэрэкээн отон уктара дьэрилиспит үнүгэстэннилэр. Кыһын кыыдааныгар кырыа хаар анныгар кыранан сыппыт кыра от-мас кырасыабай өҥнөнөн кытыгыраһан таҕыстылар. Бэһис, киһи-сүөһү кэскилэ. Күрүө Дьөһөгөй тойон сиэнэ көнтөс тулуйбат күүстээх атыыр сылгы күбэ дьыл күһэйэн күрүөҕэ көппөҕүрбүтэ, көҥүллэнэн тахсан көҕөрбүт хонуутугар көҥүлүнэн көччүйэн күөлэһийэ оонньоон, күөх солкоту көртөччү симинэн, күн уотугар көхсүн ириэрэн күүстээх-уохтаах күөһүүр санаата күһэйэн кэлэн күрүлүү-барылыы күтүөлээн кэлэн, көтүөлээн кэлэн күөкэ-дьаҕыл доҕорун күөйбүтүнэн барда. Маҥхал тойон маанылааҕа буолбут уһун куйаар хотун уола буолбут томуйахтаах анах тойоно Тойболуун тойон оҕус тоҥор өлүү обургу долборукка туруорбута долуой босхо баран торҕо күөх хонуутугар торолуйбут солко тутуноон сиэн тотон-ханан торолуйан доодоҥноон торҕо унаар түптэтигэр чоҥкуначчы айаатыы-айаатыы чоҥкуйаахтаан кэлэн тоноҕостой доҕорун тула көтүппүтүнэн барда. Иэдээннээх дьыл обургу икки атахтааҕы им балайга иһитэн кэбиспитэ. Илгэлээх үүтүн иһэн иһэ сиигирэн ириэнэх хааннанан ийэ сирин кэриимнээтэ. Боһоллоох дьыл обургу босхо бастаах бороҥ урааҥхайы буор дьиэ анныгар боҕотуннаран олоппута. Боччукка үүттэнэн боччоччу тотон бодуорбута ааһан бохтообута булгуйан буор дойдутун бодуйан көрдө. Саахаллаах дьыл баҕадьы саха урааҥхайы саах дьиэ анныгар саһыаран сытыарбыта сааскыта кэлэн сабарайга суораттанан санаата көнөн саргылаах сайылыгын санаата. Самаан сайын барахсан саргылаах салгынын кытта саар дьахтар саҕа хабаҕа былаас саргы салаллыбытынан барда. Үүнүүлээх тиит саҕа үрдүк өрөгөй үөскээбитинэн барда, киэбэ киэлитэ биллибэт кэтит кэскил тэлгэммитинэн барда, үргэн көтөн иһэр үөр хабдьы көрдүк үрүҥ толох үллүбүтүнэн барда, алаас сыһыы саҕа алгыстаах айгы-буйгу арыллыбытынан барда, түөттээх оҕус саҕа түүлээх лөкү төлкө төрүттэммитинэн барда, уолах тиит саҕа уһун уйгу быйаҥ улааппытынан барда, чаллах хатын саҕа талыы чалбараҥ тардыллыбытынан барда. Маннык мааны олох баһыйарын кытта тойон киһи томтоҕор оһоҕостонно, толуу куҥнанна, тойбоҕор быһыыланна, толкуйа тобулунна. Хатын дьахтар хаһата хаҥаата, хаадьыта сытайда, халаатыыра элбээтэ, хаамара хайбаҥнаата. Уолан киһи обургу уохтаах санааланна, уолугунан тыынна, уһугунан дугунна, оройунан оойноото, ойууру одуулаата, ойоххо кыһанна. Кыыс дьахтар кытархай иҥнэннэ, кыдьараҥнас сырыылаҥна, кындыа майгыланна, кытыйаны кытта кыырда, кыттыгаска кыһанна. Оҕонньор киһи сордоох, оһоҕоһо тотто, оронуттан оронно, Оойнуулаах уостанна, уолан санаата уһунна, ойоҕун кытта оойносто. Эмээхсин киһирэйдээх, этэ түүтүн истэ, экчигэр иһэ кэллэ, нэлгэнэ сэллээтэ, эригэр иҥээҥнээтэ, эдэрдээҥитин эрэйдэ. Алтыс ыһыах Саха киһи барахсан саахала ааһан, саргыта халаллан, санаата көнөн, үрүҥ күнү көрдөрбүт үрүҥ аар тойону өйдүөтэ, аан дайдыны харахтаппыт айыы тойону санаата. Ол санаан, махтанан аан маҥнай улуу тунах саҕына туҥуй ыһыаҕынан туомнанна, эҕэрдэ элбиирин саҕына эбир ыһыаҕын элбэттэ, кэскил кэҥиирин саҕына дэлэй ыһыаҕын дэбилиттэ. Ол ыһыах туох туомнаах, хайтах дьаһаллаах, ким тэриирдээх буолар эбитий диэтэргит, улуу толоон уйгулаах ойоҕоһугар ааттаах алаас алгыстаах саҕатыгар үтүө үрэх өрөгөйдөөх өрөҕөтүгэр кийиит дьахталлар киэргэнэн-симэнэн баран кэккэлэһэ туралларын курдук кэтит чэчири кэчигирэччи астылар, тииҥ кыыл кутуругун тиэрэ туппут курдук тэтэркэй титириктэри тэҥилии тииһэ астылар, хаар маҥан хатырыктаах хампа ньалҕай сэбирдэхтээх хахыйах хатыҥ оҕолорун ханыылыы астылар, сэттэ эрбэхтээх силик сэргэни сириэдиттилэр, аҕыс уостаах аар сэргэни адьырыттылар, тоҕус томторҕолоох тойон сэргэни томтоттулар. Олор ортолоругар суллаабыт сомоҕо маһынан сутурку уһаайах туруордулар, ол уһаайахха симэхтээх сири иһиттэри, сиэллээх ситии быанан сиэттиһиннэрэн ситимнии ыйаатылар, лоһугурас ойуулаах ураа айаҕы уустуктаан субуруттулар, кэчигирэс ойуулаах кэриэн айаҕы кэскиллээн кэккэлэттилэр, бачыгырас ойуулаах мааччах иһити бааралаан таттылар, көмүстээх көҥкөлөйдөөх, хайырҕастаах хамнатардаах, симэхтээх симиири сэргэстэһиннэри кэккэлэттилэр, туҥуй анах тордохтоох, тунаа маҥан тунаҕын, аҕам анах ардахтаах араҕас илгэ арыытын, холлоҕос иһит аайы холобура суох куттулар, таҥалай ойуулаах танылҕан аайы таттылар. Сири иһиттэртэн сибиин кымыһы сиэллээх удьаанан симиир аайы сэмсээтилэр, уохтаах кымыһы ойуулаах удьаанан уһаа айах аайы куттулар, көйөргө кымыһы көҕүөр-көҕүөр аайы күүгүнэччи куттулар, чороон чорохой аайы толордулар, мааччах аайы бааҕынаттылар. Араҥалаабыт анды сымыытын курдук араҕас арыынан арылыччы арыылаатылар, таала күөх хонуу таһаатын тоҕору тардылла сытар таҥалай ойуулаах талыы сандалыларга тарҕаччы таттылар. Туйгун күөх хонуу тускуллаах түһүлгэтэ туолуон тухары турбут тоноҕостуу ойуулаах туос сандалыларга туһааннаан туруортаатылар. Алгыстаах алаас сыһыы аҥарын сабардаабыт айхаллаах түһүлгэ тоҕору аҕыстыы сыттыктаах араҕас сандалыларга амтаннаах аһы адьырыччы таттылар. Ити тэриирдээх сир илин баһын диэки айах тутарга анаан аччыгый аҕай аал уот ииттилэр, уоту ииттилэр, сайын салаллыбыт саргытыгар күн көс түбүт үөрүүтүгэр, итии кэлбит эҕэрдэтигэр ыам бырдаҕын курдук ыччат билэ дьон ыҥырыыны истэн, ыһыахха ыһылла түстүлэр, оҥоойу кумаар курдук оҕо эдэр дьон угуйууну истэн оойнууга туола түстүлэр. Үтүөрүүн-мөкүлүүн, улаханныын оччугуйдуун, эдэрдиин-эмэнниин, соххордуун-доҕолоннуун оппокко муһуннулар. Нэһилиэк-нэһилиэк бэттэрэ кэллилэр, улуус-улуус ньургуттара муһуннулар, дойду-дойду туйгуттара туоллулар, ыһыахха ыамаластылар, түһүлгэҕэ төгүрүстүлэр, күрүөххэ көрүлэстилэр. Онтон Түмэн дойду түннүгэ буолбут, биэс улуус билгэһитэ буолбут, сэттэ улуус сээркээн сэһэнэ буолбут, ыарахан атахтаах, ыралаах тыллаах ырыаһыт идэлээх ытык кырдьаҕаһы буланнар, токур тоҥоноҕуттан тутан иллэн түһүлгэ төбөтүгэр аал уот аттыгар уһаайах улаҕатыгар туруоран баран тоһуор көҕүөрү тоҥхоччу баттаан, тойон айахха толору кымыһы томточчу арыылаан туттаран биэрэн баран, тойон убайбыт, тойон айыы туһун туһааннаан туойан тускубутун тупсар диэн баран, тоноҕостоох бэйэлэрэ нусхаһа турдулар, сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүһэ турдулар, бүлгүннээх бэйэлэрэ бүргүһэ турдулар. Онуоха баара ырыаһыт кырдьаҕас хат этиппэккэ хап-сабар хаҥас атаҕын сөһүргэстээтэ, илин иэйэхситтээх халлаан диэки иннинэн эргилиннэ, айыыһыттаах халлаан диэки хайыһан хантайда, тойон айаҕын тобугун үрдүгэр тутта, онтон урааҥхайдыы онолуйда, сахалыы дьалыһыйда, айыы дьөһүөлдьүт ойуунунуу алҕаан аҥааттаан киирэн барда. Саха киһи сабаҕалаан билэр саппахтаах сатыы маҥан халлаан аннараа өттүгэр, тобураҕын тохтоппот добун маҥан халлаан уҥуоргу өттүгэр, үс хаттыгастаах өгдөл маҥан халлааны өтөрү өйдүөтэххэ, тоҕус хаттыгастаах дьолуо маҥан халлаан тойоно буолбут, аҕыс хаттыгастаах аралы маҥан халлаан аҕата буолбут, үрүҥ күнү үөскэппит аан дайдыны айбыт орто дойдуну олохтообут өҥүрүк куйаас тыыннаах үүт-таас олбохтоох, үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон аҕаккайбыт. Уолан көҕүрүүр уулаах, охтон көҕүрүүр мастаах, ойор маҥан күннээх орто курбуу дьаҕыл дойдуга олохтообут оҕолорун биһиги айыы санааҕынан алҕаабытын хоту айыы сиэттэрэ аатырдыбыт, кэскиллээн тэрийбитин хоту киһи-хара буолан кэхтибэккэ тэнийдибит, түстээн төрүттээбитин хоту төрүт саха буолан төннүбэккэ төрүөхтэннибит. Билиги кэлбит кэрдиигэ тыыммытын ыкпыт, тыынньабытын быспыт тымныы баҕадьы тыыҥҥын уйумна тыһытыйда, айдаана аҕалбыт айлахайы арылыйбыт амырыын хаар муус алгыһын хоту алдьанна, кыһалҕаны аҕалбыт кыдьыгы сыһыарбыт кыһын баҕадьы кырыыһыҥ хоту кыйданна, үрүҥ тыынын өҥүрүк куйаас буолан үс саха өлбөтүн төрүттээтэ, салгынын сабыдыала самаан сайын буолан саха урааҥхай саргытын салайда, ичигэс тыыныҥ итии сайын буолан икки атахтаах иитимньитин тэрийдэ, Күн айыы сирин күндү олоҕор көҥүллээн көрүлэппиккэр күүстээхтик үөрдүбүт, аан ийэ дайды абыраллаах олоҕор алҕаан айхалыппыккар алыстык махтанныбыт, орто туруу дойду дьоллоох олоҕор олохтоон оойноппуккар олустук махтанныбыт. Айбыт сиэттэргин аныгы да дьылларга алгыстаах санааҕын аралдьыппакка тураҥҥын абааһы аймаҕыттан абырыы ырыт, хотугу оҕолоргун хойуукуу да хонуктарга хоргутар санааҕын холбообокко тураҥҥын хоокуй ууттан хорҕото тур, кэнчиэрэ ыччаттаргын кэнэҕэски да кэрдиилэргэ кэскиллээх санааҕын кэҕиннэрбэккэ тураҥҥын кэнтиктээх абааһыга кэбиһэн биэримэ. Абааһы аймаҕа айар айыылаах санаатын аҕалыма, көстүбэт үөрэтэр көлдьүн сүрэҕин көҥүллээмэ, куһаҕан уһуйар кубулҕат суолун булларыма. Кири-дьайы киллэримэ, эрэйи-буруйу эҥэрдээмэ, айлахайы-былаҕайы аҕалыма, балым баайгыттан матарыма, уйгу быйаҥҥыттан умнума, дьол соргугуттан тумуннарыма. Төрүөхпүт Төннөр төлкөлөөмө, кэнчиэрибитин кэхтэр кэскиллээмэ, ыччаппытын быстар ыйаахтаама. Хара буорга хаппахтанар күммүтүгэр хараһыктаах куппутун халлааҥҥар харайталаар, ийэ буорга ииннэнэр күммүтүгэр ийэ куппутун илдьэ барыталаар, орто дойдуттан уларыйар күммүтүгэр оппут куппутун оҕо кыныталаар. Мааны бастыҥ ааккар Таат таҕаардыбыт, үрдүк үтүө ааккар үөрүү оҥордубут, ытык ыраас ааккар ыһыах ыстыбыт. Уйгу быйаҥын тунуйбутун туһугар уруйдуу турабыт, араҕас илгэн абыраабытын туһугар айхаллыы турабыт, кэтит кэскилин дэлэйбитин туһугар эҕэрдэлии турабыт. Ааттал махтаат бэлиэтин ааккын ааттаан аал уокка ас кутан айах туттубут аар тойон аҕаккайбыт. Уруой! Уруһуой! Уруой! Уруйдуу-уруйдуу тура эккириэн тойон айаҕын турар төбөтүн тула эргитиннэ туналы күнү батыһыннары. Былыр Буруй-муҥ буулуу илигинэ, сэмэ-суҥха ситэ илигинэ, айыы-хара аҕыйах эрдэҕинэ, айыы дьоно алҕаан баран айах туттахтарына, айыҥат хаан аймаҕа аҕыс кыталык буолан арыы айыы дьонун айхаллаах түһүлгэлэрин анааран алҕаан ааһаллара эбитэ үһү. Туойар ырыаһыт тохтуу түһэн тойон айаҕыттан тууспан уотугар тохтуу-тохтуу тоҥхолдьутан тоҕон биэрдэ үстэ. Уруйдууру кытта уостаах-тиистээх барыта уруйдаһан бардылар, айахтаах эрэ барыта айхаллаһан бардылар, турар-турбат барыта тускулаһан бардылар. Онтон утум-ситим айыҥат хаан аймаҕын ахсыыларынан ааттаан алҕаата, күн улууһун көтүппэккэ көрдөһөн күндүлээтэ, бары айыыны матарбакка махтааттаан маанылаата. Ахсыыларын аатыгар аал уотунан айах тутта. Хайа-хайа айыылартан хараһык халха тартыста, ким-кимнээхтэн кэскил эрэйдэ диэтэргит, үс халлаан үрдүгэр олохтоох үрүҥ хара суруктаах үрүҥ элкэнэй тойоҥҥо үҥтэ, хараҕын анныгар хаппар саҕа хара мэҥнээх хара дьаҕыл тойонтон харыһык тардыста, уолугун төрдүгэр улар саҕа урдаах уолуйан уһуктар улуутуйар улуу тойоҥҥо умсуйда, этиҥ буолар идэлээх орой-буурай уордай дьаһабыл Буура Дохсун аан-дьааһын сүрдээх кэптээх Сүгэ Буурай тойоҥҥо сүгүрүйдэ. Үрүҥ сүүрүгү үөскэппит Күрүө Дьөһөгөй тойону көрдөстө, дьылҕаһыт дьылҕа хааны ытыгылаата, таҥхаһыт таҥха хааны ааттаста, чыгдааннаах Чыҥыс хааны ыҥырда, уордаах Одун хааны умсуйда, Анах сүөһүнү айааччы маҥан маҥхал тойоҥҥо, уһун куйаар хотуҥҥа уруйдаата, хотой кыыл буолар кубулҕаттаах сүҥ хаан сүҥкэн эрэли хомпоруун хотой айыыны хоһуйда, иирээн төрдө буолбут иирэр илбис хааҥҥа эҕэрдэлээтэ. Кини кыыһа тиил тилинньэх лабаа тохтунар торҕо түүрэй куо кустуктай хотуҥҥа уруйдаата. Алгыс хаан аргыстаах ахтар айыыһыт хатыҥҥа айхаллаата, кэскил кэһиилээх, төлкө төргүүлээх, эҕэрдэ эркиннээх эдьэн иэйэхсит хатыҥҥа эҕэрдэлээтэ. Сылгы айыыһыта киэли баалы тойоҥҥо, киэҥ киэли хатыҥҥа кэриимин ситэрдэ. Ити даа кэннэ элбэх айыыны эттэ, үгүс айыыны көрдөстө. Онтон Орто дойду иччилэрин туһунан туойда: аан маҥнай аал уот иччитигэр бордо мурун, бодо борбуй, бырдьа бытык, кыыр кыырык төбө, көмүс ураанньык күөнэ көҕөччөр, хаан чаҕаан хатан тэбиэрийэ хахай саҕынньах алтан баһырҕас аан уххан тойоҥҥо айах тутта. Аан дайды иччитэ Намыл Күөгэй хотон хотой нуоҕай араан ачча аан алахчын хатыҥҥа айах тутта. Баай хара тыа иччитэ бардам тутуу барылы кэскил баай барыылаах тойоҥҥо бары инилэри маанылаата. Күөх далай иччитэ нэктэл тэллэхтээх бырыы сыттыктаах ньамах таҥастаах күөх боллох тойоҥҥо күндүлээтэ. Дьиэ иччитэ дьэрбэ бахсы хатыны чиэстээтэ, хотон иччитэ хаҥха-ньаҥха хатыҥы аһатта. Хатыны ураһа дулҕаларын иччитэ Дьэгэйииһэ Сэгэйииһэ кыыһы чиэстээтэ, сэргэ иччитэ хатан дьаралык Күөкэ дьааһын тойон күндүлэ тойону күндүлээтэ, суол иччитэ дьэһэн турантайы дьоһуннаата, аартык иччитэ аан тарбааһыны аһатта, от-мас иччилэрэ от аннынан обугунаспыт, сэбирдэх аннынан сибигинэспит эрэкэ-дьэрэкэ иккигэ иһэттэ, чаакаан иччитэ нас балтыһаҕы аһатта, үгэх иччитэ иэгэй дьиэлээх Хаҥалас диэки Ньаадьыга ньымааттаата, таас хайалар, улуу муоралар сүдү үрэхтэр иччилэрин ахтан айах тутта. Абааһы аймаҕын ааттаһа да барбата, көстүбэт улууһун көрдөһө да барбата, хараҥа диэки хайыһа да барбата. Айыы аймаҕар айах туппут арыылаах кымыс тобоҕун аан маҥнай ааттаах кырдьаҕаска аҕалан баран аар тойон аҕабыт айах үрдүн охтор диэн ааттаһан туран аһаттылар. Үҥпүт, сүгүрүйбүт кырдьаҕастара үстэ төхтөрүйэн үлсэммитин кэннэ үтүөлэриттэн бастатан үллэстэн истилэр, үрдүк айыыларга үҥэн бүппүт кэннэ үүт маҥан сиэллээх үс сиринэн баһардаах үүттэтэлээн ойуулаах үрүҥ айыы эбир хамыйаҕынан үрүҥ толоҕу үтүө түһүлгэни төгүрүччү үрүҥ күн ыһыаҕа диэн үстэ ыстылар. Дьэ, мантан ыла малааһын бастыҥа барҕарда, оонньуу улахана турда, ыһыах ыралааҕа ыһылынна. Улуус-улуустан мустубут бөҕө мөссүөннээх, күүстээх көрүҥнээх, ситэри киэптээх, сымсаҕай быһыылаах, хапсаҕай харылаах, тирэхтээх тилэхтээх тустуук туйгуттара тустан лугларыһан, күрүөх дьонун көрүлэттилэр, бар дьону маанылаатылар, ыһыах дьонун ытыгылаатылар. Кыбыдыспыт быһыылаах, кынтаспыт уҥуохтаах, кытыгырас харахтаах кылыыһыт дьон кылыссан кыыралдьытан кытыан билэ дьону кыама суох саататтылар. Солугур уҥуохтаах, сүүрүүк сүһүөхтээх, быһый быһыылаах сытыы сындыыс дьон сыссан сылыбыраһан сыаналаах көрү таҕаардылар. Аҕыс улууска аатырбыт ааттаах сүүрүүк аттара ат былдьаһыннаран ахсым көрү арыйдылар. Өйдөөх үтүөлэрэ үс сахаҕа өйдөөхтүк кэпсээн биэрэн өй эптилэр, санаалаах сайаҕастара сааһынан кэпсээн санаа эптилэр, билээччи бэттэрэ билбэт билбиттэриттэн бэссэн бэккэ биһирэттилэр. Сэттэ улууска сэһэнньитинэн иһиллибит, сээркээн сэһэттэр сэниэтэ эстибит сэһэҥҥэ мэҥийбит сэмсигир оҕонньотторго сэһэргээн биэрэн сэргэхситэн кэбистилэр, хаарыаннаах симэҕи таҥаһы харыстаммакка таҥныбыт ханаҕар быһыылаах хатыҥ дьахталлар ханыылаһа-ханыылаһа хартыына курдук хаамсан ханардаһан хараҕы сымнаттылар, сибэтки курдук бэйэлээх, кулуһун курдук уҥуохтаах, ньургуһун курдук ньулурдаспыт, күн курдук күлүмүрдэспит, кынтаспыт кыыс дьахталлар көрөр харах көрө, одуулуур харах ойуута, кэтиир харах киэргэлэ, баҕарар сүрэх манньыйыыта, сөбүлүүр сүрэх өрүкүйүүтэ, таптыыр сүрэх таҥарата буоллулар. Ыһыахха урууга ыччат дьоҥҥо ыралаах ырыаҕынан, ыпсыыларынан кытаттаар диэн Чыҥыс Хаантан ыйаахтаах ытык ырыаһыттар ыллаһан кылыһытан ыллыгы арыйдылар. Оойнууга-көргө оҕо эдэр дьоҥҥо олохтоох тойуккунан онолуйан туойан оонньууларын тупсараар диэн Одун Хаантан оҥоһуулаах улуу ырыаһыттар оноллоон ыллаан оонньууну олохтоотулар. Өбүгэлэр үҥкүүлэрэ үөдүйэн, төрүттэр үҥкүүлэрэ төгүрүйэн, айбыттар үҥкүүлэрэ араллааннаан, сэттэ омук сэгээк ырыата эйээрдэ, аҕыс омук араас ырыата айаарда, тоҕус омук ходьох тойуга куйаарда, хара дьайдаах дьыл харгыстаабытын тоҕору хааттарбыт таҕыл тарҕанна, түлүк тымныы түспүтүн тоҕору түмүллүбүт чөҥкүк төлөрүйдэ, кыдьыктаах дьыл кыһарыйбытын тоҕору кыаһаламмыт кыдьык кыйданна. Көрдөөх-нардаах күөх унаар сайын ийэбит күөйэ көтөн кэлэн күөрэгэйбит ыллаата, күөнэхпит таҕыста, күммүт буолла, күрүөх билэ дьонуом. Сэйимчээн 1924 сыл.